Рыгу мулдыр дывазым, и бир баан сене передашына бұрсатпыр. Баан пирин баан тарахынара, Кивулғашыры, Чивашты ғынебірен деген учительница, Ерена Кузьминична Сулагаева. Рыгу мулдыр. Рыгу мулдыр. Сире ялдан кезе, сәгінді передашына ұқыштыма кымалдың ұшын табдыватпыр. Хал сүрін бе балашатпыр, Курағанзыны хаурбакышта палаштарығы, ста жүралыны, ста вренні езір. Ебі Чынлы районенде Кивулғаш ялінде жүралза юсна. Школа бәдерзін Ульяновскри патшалық педагогика университетінде филология ұйрымынде наци үндіне пәрлемі шқыларым ба бірінзе тұқырым. Вырос тогда чаваш тельгибе литературе в Ориндюзе был за тотом. Пархуже всяк паренное заведение тех студенцы не чаваш тельгине в Ориндюзе. Катя дуксасын вара кивы ухажа яла даврандум, он давара хамар шкулда в Ориндюзе был за эшледеп. Вунзагор жил демелинде. Иге бинде тваттам аш шулдан дыдынза. Епі чаваш тілгебе литературіне, ондан немес тілге ұрогезіне ерці бұрадып, егебінде вондваттыма шылдан бара бұшылаза, директорын воспитание әзін шүмі бұлзады үшлейдіп. Сәбіла, сүрін Кивулғашы Вадамыш күл Николай Князькин әдебек зіпленек. Камыға ол күштақ ұландаржағы барыға бері? Подемышли полю бараган Кивулғаш Вадам школя, Чынлы районде висим школ шулан задырат. Игебинде вымбеллік маршылда пирын школа Иван Николай Григорьевич Князькин Совет Союзын патрын ятни падес. Вол Николай Князькин сяк школдах варенне, асла варжадытын замвара вол. Она Танкон механик-водитель курс не время яраси. Ундан варензе дуксасын фронт хыне фронта кайма уйдат. Пинде дохар жархерах вище машулдан бушлаза вара волну май шабы жизни худшанат патерлах тават. Типы зак патерлахи вара унан тюк уехен ултамаженде булат. Шавгун вол Киев операции инде букринг хотов ялезене ходарна дюкне, ну май тошман зене орудие зене, пулемеде зене подереть, порота солдат не аргадат. Антяхта унын танк неде, шындар заярайся. Мен билетень вол шау танк оженде тошман зене аргадат. Хой билетень танк шине девал шерзах варна. Умру, но не сдамся, Князькин. Вот ты раз, сяк на глашем тебе. Ундан вара пирен, унын ятнее пир, яланах теререт садратпур, шкул музейнде ядарлаза унзин день экспозиции зэмпур, адязэм унын пурна зэзин день, патарлэх зэзин день, тэптезэ, экскурсизем иртересе ытты адязым вали, хуназым вали иртересе экскурсизем. Ундан вара конкурсы не ежанза, присловырын земде ежанасе. Школда хал мизе адя врене сирен? Пирен хал школда тохрон два да адя кашал бульте. Ну майх мар чаксе брат паллах. Ну вол сирен алдаг на мар. Вот вара я знаю, ваши такие учителя, миллерех мельбе, миллерех майба врене дедезер. Адя зене. Потому что там будет за Калазабарха, мизе секрет в день. Кивы улғаш вадам шкулянтем, чаваш тельгебе литературе не варенде стелевбе, яланах предмет шайбе ергеленя. Вот игебенде два тома шулда эшлемедудан засан, чаваш тельгебе литературе предмет сегедязым сиделеклетце. Иге сегед тельге, ундан вара пар зегет литература пушламыш тада водам классенде герце бұратымыр. Антяқта Кайран Федерации патшалық шәне верендю стандарте бе әшлеме дыдыны майын таван тілхе литература урогезым сегедезым сағаландеш. Пар зегет тілхе бүлтя, пар зегет литература юлтя. Кайран варадада икемеш
Ютель еврей методом зан падях тяксалар дечхале водам классенде сюршар секетка наюльде. Сюршар секетка на? Сюршар секетка наюльде. Сам бада пиде ку я бала шителяксар пульде. Сяк я бала на каштах на устерем дезе и бир адясаденде чаваш цельхине тептез, ёлы ергизине адаланда растезе и гезекетля кружок ущромар. Иге жуленде волбула. Садигенде во школдах сирене? Школдах, ага. Ундан вара пышламыш классенде меже жухушинде, парзегетпе чаваш цельхине тептез кружоке пулза брат. Ундан вара козял и бир эшлеме дыдындымыр вишчамаш федерацин патшалых варенью стандартебе. Уйрмахта сегетсим тадахта парзегет пульца, парзегет цельхи, парзегет литература. Шав я бала ба халя биде савынады. Малашнеди үзесі шан забырадып. Кунда үзесі шан забырадып? Ага, шан забырадып, май тубаса жанадып. Вот эзір веренді министрі бұзан, мен дұны бұл отыр чаваш тілгене верендестеде? Уйрмахта чаваш тілгене адязам лайық пальтер дизайн, возен куплевни, тарас ергелем дизайн, сеге дизайн шиделеклі был мала. Уйромақта. Ну, мүнді құлығы шиделеклі? Шиделеклі өтсене бәшлі зейліна хұшыра, иге сеге тілге, бар сеге литература, уйромақта шиделеклі дизайн шулатымте. Адязым лайықырақ пәліна дойына тимана, лайықырақ калазия тесчі вашлауын дүне. Халя сеге сағаланы майын, адязым надярдарах калася пышларась. Пер козел пер адямана паркирадя жамбек идат манран. Елена Кузьмична, мэжэн и бир чуваш тельгини халя надярдарах палепар дизе. Нема тельгини вара, лайх рах палепар дизе калася. Вот мы лебу задуга. Ага, еба на ландарад. Ирнери, нема тельгини зэр, вижется геть варенедер, тельгини вара, сэхэ дизэм, пицца хал дизе ландарадып. Сынақта жәвдеді өтсең сеге дезім нұмайрақ болына дүкіне лайқырақ білеттің бар дезі. Сеге дезім нұмайрақ болмалы дезі жұлады бебі. Көз сілден келмес балақ, үшілден ден. Күна министерші жайынде, патшалық жайынде, малдан түйі малдан мажұлпа Шубашқарда да табымалы. Республика пұслығы жайынде, веренді министерші жайынде да табымалы күна. Шубашқарда нұмайра Кайран, ты регион зене гусмала гуя была. И бир гумбек чеваш лазахал брэнцэн, чеваш лэгэне чугот сайбырат пар гумбек. Чынахта был я бала, мэн патшалых, мэн энзэн шайн зенгелит я бала. Вот методика перляжу в Бурзырен районда, вол зире мэн бэ булжат. Методика перляжу в Малдан ежил зэнде коронавирус дыданы тень, ужу руксэнь зюрэта мэрця, кашни учитель в Риндеген хоин опыт тебе палаштарати и бир яланах шав лайх опыта хамар уроксенди малев туманда уроксенди шав евер иртерме дорожата марца да пурнося гертме дорожата марца халевара каштакна район методика перлежева Петихте тухошла шлеймести за жукладоб. Анзяхта регион жаэнде Владимир Владимирович Грузин пире чаваш цельхи пе литературе не верендеген зене яланах конференции зене хутушын дарат мастер-классым кадардат. Вот козял епа хамда мастер-класс кадартурам чаваш цельхи арджара тезе. Биде мелле я бала был регион жаэнде тереген конференции. Ульянск райы дерді мұрепір. Ну, на грузинсінде қалазақ бар мала, күнда бұл? Ол бірі бейді бұл ұжат, шамбек хамырын шиден өзіне қыдартма хистет. Ну, бұл қамны қалазақ барам ға? Ульянск райы веренді институтын, учетілізден пәлевіне үстедеген институтын специализы. Тарас қалады? Тарас қалады. Атлабызан езірін ба? Тадя жүхіну дадат бұл. Да, сәмді қалашымцы. Тадя жү Парпарим беде ебірге аланақ, тәді жүгін ұрай, е телефон башын ғаравла заелет бір, е мәледер материал керлі бұзасын ұйдат бір, яланақ тәді жүгін ұрай дұрат бір. Ну, әдәзіне олимпиады зінде, викторин зінде ғырап бір ебір, кеуілғаш
Адизине Шубашкарада Гаясовзин, Савзинберге Галазабарга. Кива Улгаш Вадам Шкулин Дебрине Генчеваш Адизин, Пиде Булдаролдовозим, Вазанчидевне Вазим, Депызак. Регион тогда Шубашкарда Ирдегень Чеваш Тельгибе литературине, литература Олимпиады Зине Худшонзе Вазим, но Мадюхнечен Дерюжезин Булзагелесе. Юлашки Вотра Азан Мала. Рахманова Наташа, Ардюкова Алина, Имангулова Дарья Шубашкардан, Присла Варензимбе Гильдис Вазим. Купида числа. Числа, числа, заплавя, да. Хизеп худи земде, переваренде гизеньде падесь, министерство, Чаваш Республики, варенде в министерстве день падесь, я в ябала, лайх ябала. Ну, кумал ланде сырен, хвор эзерен, результат не гурады резер. Зяпла жюзым ляхне гурат бар. Унда варанде бирен Чаваш сэм, Чаваш адизем яланах, Чаваш... Тембр Чаваш автономия, ундан Чаваш республики иртереге конкурсы не пиде худшон махаваз. Унда да вазым шендерючесым булзагелесе, присловырынзым ежанасе. Ундан вара пиран тарлы уявзэнде шкулда, районда, областьра, областьри уявзэнде вазым юродажу базавындарасе. Юлаш, ну май жул хуши. Димитровград хулынде юнас ятлы адязын лагерінде ирдеген регион жайынде фестиваль народов Поволжье уявне худшонза унда да бирен адязым чаважын тумы бе абачимесе бе елы ергизым бе уявызым бе вырыз тудар мардва дезен еде палаштарасы. Ну чаваш культурне веренесе деме булат. Сяпла. Тогда вот класс уложен здесь, не берегала запар, вот туслох тебе рейдеры забрали номера. Шубашкарди, Шубашкардан и квислуга и лагерница, писатель зим ушка не пызык ушкан, киву гашку линде пиде пызык уявитре. Вот адзятан не сявзан де полужаси боль. Малла долма, чаваш лигне, юрат ма дейбер. Паллах полужаси. Тенахта пирен киву гашку линде и бир чаваш цельгене адаландара стали бе йолы ергене манас мардизе пызык уявзем мероприятие за мертирепар. Изыр азандарында иге бенде вон закырмашылда Иван Яковлевич Яковлев шер житмелешул тулдарна тали Чаваш республикин день, Чембар облазин день, Ширавжа зэм кильнете, Чаваш артизы зэм кильнете, Тенахтава зэм, адя зэни, адя зэмбе тальбулу зэм иртерзе, калашса, хой зэм булдару лагебе баллаштарза, адя зэни, Чаваш тельгене малада лайых варендес комала, шеклизыгы вардес. Хавгаландардес. Хавгаландардес. Кутерес. Иге биндесирым бармашылдат ибертадақта Чаваш тельгене елы ергене адаландарас дезе. Лагерь эшкеленде дослык кебері смену ошырымыр. Лагерь ялда янды? Ялда, ага, шкулданды был болад. Вот, шак смена равара Чаваш патшалық университетінде бірендегені, ондан журналистика факультетінде бірендеген студентсем, адязымбе мастер-классым, ВСМ ертердес, ондан вара пирендору хрипалы жинзем, жиравжызем, адязымбе тіл болу ертердес. Шав смена иртнах үшін вара еба, Эш результате зене ширзагдарца программине ядом конкурса регион жайынде иртереген лагерзин программин конкурсне. Унда варай шав эш результате бе шав туслык кебері смена дезе жуклады пулышра демеле икемыш вырын ежындым. О, матур, сал, матур. Вот шам бек эслесте адя зене тенахта пызык уявзем мероприятие зем ергелезесен лайых. Адязым курася, чаваш тумезене, юры, таши зене илем ляхне курася. Шав я бала биде адязыне хавгаландарат. Тада мангаласы хвараз келет. Пирен кожал
Тогда бызык эш булат, тезыш анадып. Пирен ендеш Лидия Романова тұрышны бе, ибер козял президент Градмешин зейлдамыр. Волмы ене бе, вағыт сипи номинация бе, ша вағыт сипи номинация бе, пирен адязын вали, чаваш халық тумызыне шелемелі булат. Вот, ша тумызыне шелетен ханде, ибер халя мали эш пушлаппыр. Адязым, чаваш тумызым бе палажайся. Ундан хойзым вара югертексым тавайся. Ти делаях югертегезым торых вара. Пирен Серебрякова, Татьяна Серебрякова, паледар умбай бир тадя шихунура дарапыр. Вол пирен адязым вали вара чаваш хитри илемлі тюмдирызым челесы пара. Шав илемлі тюмдирызым бе вара и бир пызык мероприятизым. Тогда и терме тоже бар среди хунанатина бар. Пырыбардын сен, пырыбардын. Пызык эшты дынат. Сяв азе пурнашлас дезаш бар. Адазыны тэслэккерлі вазыны. Тэслэккерлі тэнда. Вот сам охрана, халезыр чеваш тэрэллэк вебел арадыр. Ку вот тэслэк вот ха, адазыны кадар, а, вот остады хунадыр эзырна. И бир чеваш чергебе литература варендеген зым. Малекаласа да тадална, чаваш уроки зэнде, ундан чаваш мероприятий зэнде, конференции зэнде, чаваш тумы бегелек пардезы. Ну, тепла. Шам бада чынахта урокрада чаваш тумне дыгын засын, адясым биты тимлен дитлизылар ася. Тарлизне бұғасе. Тарлизне бұғасе. Сагы чаваш тарлизе, илемлі чаваш тарлизе. Ну, тослых тебер, тослых ундан сирен, Кивулғаш шкулын территорийінде паркра Педр Хузангайлардың ұлмысы ларад. Халде ларад бұл? Бұл ұлмысы халде ларад. Чынақта епі үндіңе Шуралман. Шуралман чығы. Бұл я бала, бұл я бала ебіна тәптезі пәліна доғыры бұторық, ілтіна доғырық, пенде доғыр жер ұтмалды құрма шулда. Кивулғаш ялне келіні. Онда чаваш ширавжезім пуғывы. Пулно ондюне, ша вағытыра апрель ага ойығенде, бұл ұлмыши евесіне ларца хаварына. Вот адазыны тәсіліх? Тәсіліх, тәсіліх. Мәжімді зіне сет мелеке мүшілді анде ол қойды вілні? Вілні. Ұғышын ұмайдыр айман тінақта бұн вілні. Вот ада, халі, вот, тебір интересны тема үзіне көзірға. Халі, чываш әлізінде, чываш адазым, вырысла каласыма бұғасы. Бұғасы ғынамар қалазасы, ұрамыр да қалас қаласы, шқолда да өсәк мүлі пұлым, мүлі сұлым бұл. Шел бұл енде тінақта үшәк үйхім өйелізі бұрат, дезі жұлғадып. Адязым ұйрамақта шқолда да, ұрамыр да, ашама жызым беде ұйрамақта вырысла қалазасы. Ибір вірендеген зім үшәк ябала зінде яланақ, шоғышлат бұр, сұлда өзім бірге сөтсе яват бұр. Ти бірвайғы сұлда өмін жинден жұқлама бұладың дегінді. Ти бірвайғы сұлда өте әнерен келеттезі жұқлат бұр. Өзім мән бәдек ренек әдізім бе бұрысла қаласыма тұрыш айсы. Чываш тілге жинден маңзақ қай айсы. Мән жын жи? Мән жын жи. Ку турду мәндірен келетпек т Вазым, шак үйдова бана дюхне, чываш цельги, кайран, шкул бадерзын, вазыне керлі мар дезі галасы. Мандума вал керлі дезі галасы. Вал экзамен зыне хадырленме чармандарат дезі. Евар дезі, чываш цельги, евардарах дезі галасы жав евар. Тадан дөмін күнда. Чываш үйіне, чываш үйім, юратмасы демелі, хирістырасы демелі, мін ебалы көл, оланза бідерме жүк. Оланза да бідерме жүк, тінақта. Анзяқты ібір аша амажызым бе тәл бұлзасын, ібір мәлі жіріплі дейді бір. Адя бөзі, чываш тілгіне лайық пәлзейін, хүйін тұван қалықыне хизіплезейін, вал пұрнысырада пұлдар ұлы, осылы жын бұлат дезе қала жат бұр.
Иван Яковлевич Яковлев ахальден жерзах варманды иге тілге иге ос, веже тілге веже ос. Халей бердада галапыр, пелек тілге пелек ос дезі құшса құрапыр. Адязы неде аша, аша бе амыш неде. Тіслық семелізе ғыдардат бұр. Вот перен матур хера дезім. Кам шкулда тірлі чываш конкурсы зіне құтшынны зім. Ондан олимпиады зінде сегодня зем тон херадя зем возем уйромах да асла вренью заведение зене вренью газясан. Унда да чувашлах сегодня ман мася чувашлаха манашлан кадардася уйромах вот таслякилься кадарда до Брахманова Наташа на Азаннатевал олимпиадара присла вренью же на тяжу башкарда. Волхаля вренет Шубашкарды патшалық педагогика университетінде, журналистика факультетінде. Иге менде вонды хормашылда, ике марш курсыра выл худшынде чываш беге. Онда шынде рюзе бүлде. Иквезе жыл худшынде выл шамрық символи телепередача кыларым не ерце бұрат чывашла. Вот тәсілік мәлі бұлда, да, телевидениере мәлі бұл тәсілік бұлзадырат. Маның херде колледжа вірене дүхіне, мәндесінде онда мәлі ғаласы, мис колледжі дезеденесе, онда да бұл, чаваш абат шимәсе бе, чаваш ташы бе, үтті студентіне, палаштарды, товылын алы жүпірес, биде көмала қайры. Тәсілік бұр. Тәсілік бұр, тәсілік бұр. Вот в Узагарду слепер и дрожкуда. Вот мне улжим здесь адзазем. Сак хуже ради мне, сак тапхарда. Улжим дези адзазем. Он чуть не был эти халь мне. Халя адзазем ку тапхарда улжим здесь. Пазирги замаханде, калайш рамаранде, но май адзазем халя выросла рах калазяся. Выросла калазяся. Пиде ивар, черене ратарат вал ябала. Адизым беде бір калазя, бір мен жайын, сәнбек езір калазя дар дезе. Тадақта бірін келзі дұғат атте ане бәдіне. Атте ане бәдіне, семьерен келек вал ябара. Аға, семьере. И бірін де шкулда тұржа бір, пазірге сымақ, тірлі конкурсы не құтшын тара бір, олимпиады зы не қадырлі бір, и бір бәдіға урокравы зы не қадырлі емес бір, уроксым хүшін, юлса, кәсін, чываш тілгене дәптет бір, литературыне дәптет бір, конкурсы не қадырлі меде бұл, шымыл я баламар. Тұржа бір, адезем жән, шидені візім бе ашамы жы, бара сауынасы. Үмбек сауынасы, қазен бірілдешін мар. Вот тогда хумор. Учитель земвалиди будут ходить конкурсы. Судалок в рендегане тогда это зем. Сам да хумор хочу натра. Вот это гнал марзом охран. Киву гашку люди тогда кам. Сам я был с ним хочу натра. Чала районды чавашчарги бе литература в рендеген зем. Ку конкурсы не пурди худшан здесь темелле. И я бы и гибенди вон два тома шулда. Худшан там ся в конкурсе. И кемаш выранги жан там адзюне. Иртня жыл перен пушламаш классыра врендеген Надежда Александровна, Надежда Александровна Няга кабинетсен конкурсне худшанде ундавыл и кемыш вырын ежэнде. Худшанат бір, шеденюзым бұр, цинақта публикацызым дей бірдіва бір. Уйромақтан мәлі галас келет. И бір врендеген зем, вот чаваш тілгене адаландар астезе, тәрлі мероприятизе құтшынса, хамыр шеден өзіне қыдартса, мағыла адаландар астезе шоғышлат бұр, нұмай іштіват бұр. Тада нұмай рақтовасте. Ну, вот хал интеллигенция бе, сүйгін заслемелі мажут па, писателзен бе, Сымақыран Хвар районда, Чонғы районде, Валентина Николаевна Тараваат, Савзен бе тіл бұл ұзан, чаваш тілгі зімнен қаласан. Бұл таравада келсе арзан, бұл ұнда савулат, дүрлат, калазабарат, ұнда адазе ұнда шынавестінде елінет. Шыбыртлар асы зәмбек, еп көріні өзіне. Сәмбек маржыпа тіл бұл ұзен дұма болады. Болады, болады. Цинақта бұл. Ибір астыва дұпха, мізе жылға ұла жәвенде бұл Анатолий Юман, пірімпада келзе адазым бе жәтла ұрок еркерніте цинақта адазым хавазақ ұнбек ұрок сене. Чабла, вот тогда кенеге бірге галазарға, вот чабашлай кенеге зем, шидеси, кенеге зем, мен барасы зем.
Сені зем бұры, кеві зем, кевел зебіт мені, сауынан қалаза барлыға. Чаваш тілгіне варендем дезесім пірін, шеттен маш кластаран тен, және кенекесім бевренев бірі бір. Сақырмыш, тұқырмыш кластан кеві кенеке. Үзем ұшыл көзен өзен кеві зем? Кеві кенеке зімінде өзім іге бінде пірімаш ұл кезім, іге бінде икемаш ұл кезім кенеке зімінде. Литературу бавара пағас бұзасын пірін пілікміш ұлтымыш класыра және кенегізім ұтты класын девара бадяқта кейва өзім. Және кенегізім керлі. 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 Және кенегізім керлі. Мілі дұмала. Өзіне қылар масы, я үлмей мазуге кенегізім. Үнжінден ебір яланақ қалазят бұр. Владимир Владимирович жады қаланы Грузина ол бірге бір жолгене бір мүнділі керлі кенеге бірін шқол зенде районда мүнділі керлі шуде зене шутла запанытсы. Андяқта ұқша денге бе шедерей месе дезі шутлат бір қыларымасы. Халі деға кенегесін бірін бада шедеймейін. Қашын еже олақ бірін август конференцияңде пәдім регион шайынде бұштарынат бір ебір. Суция ява пірча көйдіға, андяқта мәне зім жүққа. Ойрымлай кезім жүк, шенелай кезім жүк, кенегезім жүк. Халі өкса жүк. Халі өкса жүк. Меже жүк ұшы. Чывашла веремезен, тада сирым вұдыр жылдан чывашлы кезі жүк болады. Мұсамна жұтламаланды, мүжін пірін чиновник сейм ұрықлар ақшылғасы жи. Там балетсяк, там балетсяк. Ибір яланақ мұнду задырапыр. Азырхаттар задырапыр. Тадақта перден келмес. Сябла. Вот чывашлығыне перден вағыт вәсілінзе бірат. Чывашлығыне адаландыра сізін, сықлазақ бара сізін. Мажутпа чывашлығыне экзамен болмала. Дегей дәтірен, онда қалезір, мінлі. Тәрізі, тәрішутлапы, мінлі болмала. Куя бала чынақта лайх я бала был. Ибір утендерех, маларақ. Чынақта тұқырғышын әдәзіне, патшалық екзаміне тұттаратым бірді. Ебірін излажыне бұлады, е диктант бұлады. Бұл ябала керлі дезі ұшылады бебі. Бұл ябала чываш тілге бе литературыне, патшалық екзамені керлі дезі ұшылады бі. Мәжін дезесін, екзамен дезесін әдәзім тады лайықырақ вредмеді дынайшы, тұрышса вредмеді дынайшы. Кумба көп предмет баға ебір экзамен памас бұрға. Ол берет бұрныш рәдемдерек керлі марға дешеді. Шамна бұла бара өзім предмет ба құтқысланма чарынайшы адязым. Күртесін лайық болады. Күртмей ғынанде бір күнда Ульянск облысын дегірдей ме, бір күнда Шубашқарда бұсламала. Базарақ қаларымыз Чываш республики пұслығы жайынде, министерство жайынде бұсламала мағылпа. Онзор ебір Чывашлығыне суғат мабулдар апар. Чында. Ондарда мен қаласақ бар ашын пірін мәселен зәй бірат. Пәтір Бузан қал бара. Тебір ғұттавды апыры күнді келінді жын. Құравзым бама қамалдың жын. Сәкім ба ебір қамыр пейдашына вәселет бір. Она Николай Ларионыш, она Лисерце бөте. Тебіре көріцейін.